Нижер Дагъистан гӀадаб дин бацӀцӀадго цӀунараб, дуниялалъул букӀуназда бакӀ гӀемер батиларо. Бихьаралъе къимат кьун, хӀакъаб рагӀи бицунев, бусурманчияс гьалде инкарги гьабиларо. ХӀунталес изну кьурав чи вугони гьесухъ дие аминги. Гьав ХӀамзат афанди. Гьесинги лъалев вугони-чӀоха лъиданиги. Ну, ГӀабдурахӀман ХӀажияв, къуддиса сирругьу, хӀежал, тӀоцебесеб хӀежалин маха ХӀасановасда рукӀун руго, цинги гъоб рекӀел зикриялда. Гьес абун буго, унеб маха, мухӀи цӀикӀкӀанани, лъахъа ГӀумар ХӀажиясухъа айин абун. Цинги бухӀиги цӀикӀкӀун хӀехьезе кӀолареб маха дов лъугьуна гьаниве, ГӀумар ХӀажиясухъе. Цинги, валлагь, гьадин абун ана устарас духъа айин абун. МухӀлиги бухӀуго, цӀурали цӀунаго гьасе даража бокьун абун гьединаб мацӀалъ абун васда. Цинги, гьадинан вукӀанила, авги тухлъи чӀун вукӀана чӀухӀа досе, рогьалиги гьабун нух битӀизе унев васо, гъотӀо тӀехьалда бихьараб баш, хапуллъарал я гъумаха нахъе босун васо бухӀи. Цинги, гьесда гьев гӀалимчи вукӀана чӀого, стаму, лъабго нухалъухъе тӀарикъат кьун чи вачӀани кье хайин абун. Лъабго нухалъ жиндихъе чи вачӀила гьаниса кьечӀин абун, абун вугос. ГӀумар ХӀажияс. ГӀумар ХӀажияс. Цинги гьев тӀатун вуго гьеле, тӀатун вуго гьев гьедин вукӀинги. Цинги гъосул цо ккараб жо буго гьаниб, гъосул хоб букӀун гьазул цӀулгъазул иш толеб вартӀадила хоб, жо тӀалкъан тӀадха. Къанав жо бакӀазе цӀурал, цӀурал. Гъосин гъоркье бортун буго хоб. Ва ХӀамзат устар унсиги гъоб къачӀазинаб цо кумекчи вачун. Важани гъо кумел вачарав чи, важани Аслан магъас амма гьаракьун яйзайин абун. Кин гьаракьлъиса букӀин нахъе вилълъайин абун, гӀантажецун кин гьаракьлъичӀин, аслияб рагӀун гьаракьлъуса лъазе тӀо тунечӀо. ТӀокӀаб гъо чи гъожани биччанечӀо ас, гъоги къачӀан, уно ХӀасан устарасухъ, гьанир руккана жинам. Гъодо инсулда ваккизайин лъикӀан, досул дави цӀакъ букӀан доб, гьеб чӀаголъараб ракӀ тӀокӀаб, халаралъин амудасги гьавадин букӀун гъав кидав хӀакӀин. Гьеб буго хайзул цоги сул шакарал жал, хатар жал хадур-хадур бисмилла. Баркат гӀемерав ТӀагьа, Жибрил малаикги витӀун, Жаббарас мигӀражалде ахӀун унеб сордоялъ, гьесда цо цӀакъ берцинаб гӀажаибаб ракь бихьун, Жибрил малаикасде суал кьун гьикъанила. Гьадав кӀев ваш. Цинги, кӀудияв эмен вуго цояв, гъосул вас Абу-Бакар, гъосул ХӀамзат эмен вуго цояв. Гъовахъуна, жанивахъуна. Жанивахъуна, кӀудияв эмен гъовахъуна Абу-Бакар. Гъосул вас. Гъосул мугӀрул гьав? Гьав кӀев чӀваравха. Абу-Бакар. Цояв ХӀамзат расул, цояв Абу-Бакар. ГӀумар ХӀажиеги Абу-Бакар абун гьал тамал руго дура дол зумрат чӀваравха дол рагъди ккарабан. ХӀамзат афандиясул лъимал вуха гурищ? Сулила? Цояв вацасул. Гьаб бакӀ буго Дагъистан, алжаналъул ракь абун, аварагасе жаваб Жибрилас гьабунила. Гьаниб гъазават. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله. الحمد لله رب العالمين. Абулеб бицинабун. Гьав вуго хӀафиз, Къуръан рекӀелъ лъалев вукӀарав чи. Гьесие лъазабун буго моцӀи бащдаб жаниб. Кутакаб рекӀел гьеб цӀодорлъи буго чи. Гьеб рокъонго Къуръанго ичӀго тӀехьги лъалеб букӀун гьасда ракӀалдаса. Бустан аварасан гӀемерисеб кӀикъи бицун ана гьес. Цинги гьединаб, гьав, дунги асухъ изну кьелде, асухъе кканаха ахирал цӀалдезеха. Цоани замехъ баница. Изну кьелалъе. Ну, кьелалъе, кьелалъе. Дун ани маха ас изну кьелалъе тӀо ас вайни кӀочӀо. Гьев ХӀафиз, МухӀаммад ХӀафиз, ХӀафиз афан, МухӀаммад ХӀафиз нам, Ирмахал МухӀаммад жо ХӀафиз ам телинамги букӀуна, шейхин абичӀо жинданинам гьединги букӀуна гьев. Шейхин арулел мекъи ккезе гуринаб ХӀафиз гулъ. 17 къоялъ жаниб какилъ Къуръан ахӀдашулев ун васу кидаго. Гьасде кӀвачӀинчӀо, гьасул кутакаб цӀодор ракӀ бугӀан гьасул. Цинги Расулуллагьас асхӀабзабазде бицун, дир бет мубарак букӀин, хӀази баян лъанила. Гьениб гъазават гьабун букӀунеб ажру лъайдал, асхӀабзабазул ракӀал гъира-шавкъалъ цӀунила. Рагъуе гьунар бугел гӀарабазул абталаз, ислам гӀатӀид гьабизе бацӀцӀадаб ният лъуна. Доба тана, гьеб тана, гьаб къватӀинда хъвана нахъ. Гъов хун хадус ав вачӀун вуго ХӀамза устарасухъе. Гьавги щун дуваса рекӀел зикралда ватун васдав. РухӀалда зикриги хисун витӀун вуго. Цин дов ХӀамид ам вукӀан дова лъикӀав мурид гӀурада. Досда ам буго ХӀамза устарас, валлагь, цоги цо цӀа нилъее данде ккарав чи ватани хайин абун. ХӀамзат афандияс. Цинги кӀиабилев вачӀараб мехалъ изну кьун витӀун вуго. Гьаб рекӀел зикралда, рухӀалдагони зикри малъичӀев чиясе кьун буго ижаза. Гьеб жо ГӀасим ХӀусейн гьаб ахирисеб 500 соналъ ккечӀеб бугилан абулеб букӀан дос. Гьединаб гъодин, рекӀел зикралда камил гьавкӀун гьав осхав. Я, ас узбе хадуб гӀемер хъвачӀо хас. Ассамач. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ижаза букӀун буго бахчун, гӀад мажмухӀунина хатӀлъун букӀана. Асухъе кьун букӀана до кӀедиса кӀудияс. Кьун букӀана гӀад мажмухӀунина бакъ кӀудияс кьейин абун. Кьун букӀана, кьун букӀана. Цинги доб ХӀажияс МухӀаммадил гъодисе хун вукӀана хадув, букъараб жо саризан буго, балъго къватӀиб лъазе лъечӀо доб, букъан досу доб. ГӀажаиб чи вукъан дов. Ясно. Додинав чи. Гьаварха, вукӀунищал, ничего вукъана. ГӀажаиб. Цо итӀин бицинчасул. Гьесухъе кьун вуго цо гьоболас. Цо фитагьуй къайцӀа унари. Гьаб жо жиниб рукъа тезе хӀинкъун доб квешаб заман гьадаб цо кодо немчабахъ. Асухъе кьун вуго цӀуни, асул ва цин чахълъулареб бакӀинаб. Асул яцалъул вас вукӀана, асул яцалъул дурц, асул дурц вукӀана цинги хидал дустар. Гъосда жинде хутӀичӀо, гъосда хутӀичӀо квеш бихьун гьас мацӀ абураб. МацӀ абураб маха, тӀохьи бан бахъараб гьасул гъобги авги жаниб лъуро, щуго сон кьуро аси. Ас яни дир гуро, жеб щиб абичӀо гьас, аро жаниб. Щуго сон гургина гъобаги бан, къватӀив вачӀараб махав, тӀоцеве ун вуго жиндаса мацӀ абураб, нилъеда тӀощин къварилъ гьечӀин абун абизе. Гьеб щуго сон туснахъалде маха, туснахъалда гьас гъозул паёк кколин гьечӀо. Гьасда цоги ХӀажияс МухӀаммад цӀар тӀанасузе вукӀуна гьас чи. Дос амур, цо заман жинца ккунарин, досие ккунин. Гьанилъ гьанги щиб кӀудияб гьунарабилин нуцеб ккунеб букӀаравин абун хадас асла. Гьанже асул къватӀнайс бачӀараб, передача бачӀараб тӀехь щиб бугони абу ккана, хӀалаллъунги вукӀун гьавгъува. Гьединан цинги гьеб щуго сон жиндие щвараб, гъов гьоболасги гьеб жиндие букӀана, гъосги цӀар бахъун гьечӀо. Цинги гьасул цинги бихьулищ мун гъоб рокъошараб мал цинги гъоса кӀалъаларин гьеб дайна гӀалкӀасе, гьур дун душанабрин амуас. Цинги гьал цо заман рачӀун руго гьанире хӀукму ритӀун чагӀиха чӀухьбазе гӀадамал рокъоб бущин балагьизеха, рес бущин чагӀазухъ. Гьанжер гъол гӀадамал бахчулел валиха, ав цинги асул рокъове вачӀинахъес секретарь вукӀун цадахъ росалъуго секретарьги, вачӀарав чи вукӀун вуго. Кинав рукъи балан цо гӀебса рукъинаб букӀун, асан жанив вукӀун вахъан. Гъоб ракъалде щвечӀого рукӀун вуго. Гьаниги мун цоги рукъинабун ас ахӀун вуго, цоги рукъун гьанинабун. Гьанакъ гъобги цинги гьадин бетӀер кӀвегун вуго секретарас. Гъобги хъван буго ун руго гьав. Авус вачӀун вахъ, я вас дур бетӀер багьун щиб букӀараб, хъвачӀо хутӀулеб букӀараб, гъоб щай бихьизарун. Ас ахас гьаб гьанжи. Валлагь, гьанже аз гьанисаги вачун витӀулеб бакӀ, гьалдаса лъиягуни квешаб батиларин. Гьаниб бугеб жо миллатги жинца гьабизан азго гьабизе лъикӀин ккун вугӀанила жиндир амухас. Амма сухӀани вазу инчӀо махарда, инчӀони щай гъайле, гьалбихьун вуго Аллагьас. Щибниги ургъу гьечӀо. Васият гьавулев вас нижеда, ХӀасан ХӀамидида васият гьавулев вас, дир рекӀелъ къан букӀан жиндир васият гьабун вукӀина жинца. Амма васияталъе бахъизе жиндир аб жиндир лъаларин абуна гъос. Гьаб жо васият бахъизе ккани, жиндир аб жиндир лъаларила, Цинги дир васият бугила, гьаб бакӀалда вукъизе гьаб бакӀ бихьизабуна гъос. Цинги гъоб зикрулъул бакӀалдаги тасбихӀ бачиле цӀикӀкӀун, гъоб суннат бугелъул абун, гъоле гъосул васият. Хъизан течӀо цинги гъосда гъоб. Хъизан букӀаралъул магӀишат гъоб цинги гъосда азар гъош бахъизабуна цинги. Гьав, цоги дуца бичулев вукӀана, бакӀалда цо азиялъул цо ази бичулев вукӀана, цо ракъалъ бичулев вукӀана. Цинги къади кванаравщина абунила цинги. Бакъсан кӀудияв щун васухъ гьаниве. Цо лъахасул хъизан дурехун амвахщун хадус дуреха. Васинги батмечӀо кин. Амвас. Жо рада кваранщинав, кваранщинав му. Ватун тӀюла урсула кваначӀо. Цинги гьанже ав садахъул бакъсан кӀудияс садаб жо, тезе бугин гьаниб. Гьаб квана иши терищинаб тенам, тан ханам, тенам. МегӀер ругес лед мисникан, гьеб дуниял рехун тарав, унго-унго, цинги щибниги, цинги гӀадамазда аскӀов махал цӀаларав чи, цин кколарев чи хаяв, кӀалги рагӀиги къанагӀат ккун бачӀунарев. БачӀараб рагӀи нахъе толеб гӀадинабха, бачӀараб рагӀигиха. Цинги жаниса жив унго гуси гьав гутакав гӀелмуги рагӀа-ратӀин щварав, цинги кӀучӀахӀел чагӀазул паналъарав, гӀажаиб чи. Гъосухъ хъвараб жо, гъосухъ хъвараб жоха. Жигиги кигӀан гьитӀинабги я назмуялда рекъечӀеб, я мекъи ккараб жо батичӀоха гъосухъ. Чернех тӀоцебе хвараб букӀана гъосул чистовик. Гьеб жо, цоги я сапул къаде, цоги батан чанги, жинца къачӀан гъосул канзум гӀарбихьун вугӀанда жинца хъвараб. Гьесул гӀемераб гьасул щибниги гьеб, гъосул тӀадгъал жо лъоларо анас. ТӀад жо цогес лъолано, гъолев батун вугӀана гьекъаб жо. Жиндирго гъосул ашиги бихьичӀо щибниги. Гьанже хъвалев вукӀиналъ гъов. Гъов хъвалев вукӀина, хъвалев вукӀина гъов. Гьан тӀадисе вачӀине вуна хъащтӀана аб рагӀи рагӀадай щвеларо. Цинги, гьанже кенна харамал нахъе хъвалилъуна, гьав цебехун цӀалихьун тавараса хъвалев вукӀина гъов. Гьанже ХӀасан хӀисабунаха, гъос хъвараб жо, цо кӀиго къоясан гъосда жиндир цӀалани, гьеб лъица хъвараб абулин гъос. Гьанже илгьам. О, вален цо.